Nouveau jour. J'attends le soleil. J'attends la nuit. Je sais plus très bien ce que j'attends en fait. J'aimerais savoir si je peux faire de ma vie une sieste évasive. Les jours s'enchaînent. Sans boulet, sans barrière, sans filet. J'essaye de sortir de mes pensées pour retourner dans mon cocon, dans mon enveloppe calme, avant de rouvrir les volets. État léthargique. Sentiment de pas avoir dormi depuis 1000 ans. D'être un gouffre sans fin de sommeil incomblé. Tous les matins, quand je m'éveille, je me refais le film. Je remonte la cassette. Je compte plus les jours, que les moutons. Je combats les cauchemars par les rêves, super-héroïne en pyjama. J'essaye de m'habiller d'autres vies, de retrouver mon corps déserté. Je colorie la coquille vide d'un fantôme que je croise dans le miroir le matin, gueule éméchée que je connais pas, et avec laquelle je fais des bastons de regard en me brossant les dents dans la salle de bain. J'essaye de reprendre le fil de mon histoire, mais toutes les pages sont mélangées. J'essaye de me souvenir des personnages, de ceux que j'aime, qui m'aiment vraiment. Des fois je saute des pages, et des chapitres auxquels j'aime pas penser. J'espère bientôt connaître de nouvelles lignes. Je dors avec ma guitare, ça m'évite de faire des pages blanches. Je comble le vide avec des sons. La solitude veut pas me lâcher. Je garde les yeux fermés pour pas la regarder. J'écoute du sopico, j'ai pas le moral. La seule personne qui me rappelle, c'est mon réveil. J'ai les pensées complètement éparpillées et j'arrive pas à les réunir, complètement ébréchées et à fleur de peau. Tous les soirs en rentrant du boulot, je passe à côté de l'usine à croquettes et l'odeur instantanément me rappelle mon chat que j'ai dû laisser. Chaque fois le même pincement au cœur. Ma main qui serre le guidon et j'accélère pour pas que la nostalgie me rattrape. Pour pas qu'elle me fige à jamais sur le bitume et que je finisse cimentée au passé. Ne pas penser. Ne pas se laisser envahir, dévoré par l'angoisse et ses griffes de fer. Ne pas déborder, s'occuper les mains, le corps et l'esprit, s'écrouler la nuit, fuir par le songe onirique. Mon lit comme forteresse. J'hibernerai bien 4 saisons. J'essaye de suivre les signes, mais je ne vois que des corneilles, des poules renards vipères qui se courent après. Je sais même pas pourquoi. Tout le monde court pour finir par se coucher. Alors je vais droit au but, voyage optimisé. Mais pour une miette de tendresse, je traverse toutes les cartes. Et comme le petit pousset, souvent en chemin je me perds. Je crois que la tendresse c'est rare, c'est précieux, c'est courageux, que les gentils sont les vrais héros. Les mots doux me font grimper aux nuages, surmonter le Kilimandjaro, le mont Everest, l'Olympe, me rendent invincible, m'aident à sortir des draps et ouvrir les paupières. Je profite de ces moments, même si je sais qu'ils ne dureront pas. Que je m'illusionne souvent. Que je crois de toutes mes forces. Et puis que je suis finalement déçue. Je me fais mal, j'oublie, et je recommence. Mais malgré tout, je sais qu'au-delà des cils, un peu de douceur reste possible. Malgré la distance, les routes et les écrans qui nous séparent, parfois, une voix grésillante dans une pièce vide, ça suffit pour chasser les fantômes. Surtout quand cette voix, c'est la tienne. Allô mémé, tu m'entends? Allô, ma fille, comment vas-tu? Ça va aller.